Բարեւ սիրելիներ, մեզի համար պիտի կարդամ Աւետարան ըստ Յովհաննու, 20-րդ գլուխը, 24-րդ մինչեւ 29-րդ համարները։ Եկէք լսենք մեր Տէրոջ խօսքը։ Բայց 12-էն մէկը, Երկուորեակ ըսուած Թովմաս, անոնց հետ չէր, երբ Յիսուս եկաւ։ Երբ միւս աշակերտները ըսին անոր, թէ Տէրը տեսանք, ան ալ ըսաւ անոնց. «Եթէ իր ձեռքերուն վրայ բեւեռներուն նշանը չտեսնեմ ու մատս բեւեռներուն տեղը չխոթեմ եւ իմ ձեռքս անոր կողը չխոթեմ, չեմ հաւատար»։ Ութ օր յետոյ դարձեալ աշակերտները ներսն էին, Թովմաս ալ անոնց հետ։ Եկաւ Յիսուս, թէեւ դռները գոց էին, ու կայնեցաւ անոնց մէջտեղ ու ըսաւ. «Խաղաղութիւն ձեզի»։ Ետքը ըսաւ Թովմասին. «Մատդ հոս բեր եւ նայէ իմ ձեռքերուս ու բեր քու ձեռքդ ու իմ կողս խոթէ ու մի ըլլար անհաւատ, հապա հաւատացեալ»։ Եւ Թովմաս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Որովհետեւ դուն զիս տեսար, ատոր համար հաւատացիր։ Երանի անոնց, որ տեսած չեն ու կը հաւատան»։ Տէրը օրհնէ իր սուրբ խօսքը։ Ուրեմն Յիսուս իր յարութեան վերջ իր աշակերտներուն երեւցաւ եւ հոս կը կարդանք, որ Թովմաս իրենց հետ չէր, ներկայ չէր, երբ Յիսուս յարութեան վերջ իր աշակերտներուն երեւցաւ։ Բայց միւս աշակերտները Թովմասին գացին եւ ըսին, որ Տէրը տեսանք, որ Տէրը կ'ապրի եւ յարութիւն առաւ։ Բայց Թովմաս չի հաւատաց իրենց եւ անշուշտ կ'ուզէր, փաստ մը կ'ուզէր։ Ըսաւ, պիտի չի հաւատայ, մինչեւ իր աչքերով Տէրը տեսնէ եւ իր ձեռքերով Տէրը դպնայ։ Բայց ես կը մտածեմ, թէ ինչու Թովմաս այսպէս, այս տեսակ բարի լուրը չի հաւատաց։ Վստահ եմ, որ կ'ուզէր հաւատար այս բարի լուրը, որ իր Տէր Յիսուսը յարութիւն առաւ եւ կ'ապրի, եւ իր ընկերները, աշակերտները, Յիսուսին աշակերտները եկան եւ բերին իրեն այս բարի լուրը, ինչու պիտի չի հաւատայ։ Բայց Թովմաս, որ իրեն կը կանչենք այս կասկածող Թովմասը, չի հաւատաց եւ ուզեց, որ փաստ ստանայ, որպէսզի հաւատայ, որ իր աչքով տեսնէ եւ իր ձեռքով դպնէ Տէրը։ Ես կը կարծեմ, որ անշուշտ ինք կ'ուզէր այս բարի լուրը հաւատար, բայց ի՞նչ պիտի ըլլար, եթէ այս լուրը սխալ էր կամ սուտ էր, կամ սուտ մըն էր, որ փարիսեցիները Յիսուսին աշակերտներուն տուին, որ իրենց խաբեն, որ իրենց ալ ձերբակալեն։ Անգլերէնով կ'ըսենք «It's too good to be true», կամ «Քիչ մը շատ լաւ է, որ ճշմարիտ ըլլայ»։ Ուրեմն վստահ եմ, որ Թովմաս կ'ուզէր հաւատալ, բայց քաշուեցաւ, կասկած ունէր։ Չուզեց, որ ընդունի, որ վախով, որ եթէ սխալ ըլլայ, նորէն յուսահատ պիտի ըլլար, որ Տէրը մեռած էր, որ իրապէս չէր ապրիր եւ յարութիւն չառաւ։ Ուրեմն փաստ մը ուզեց։ Ես կը կարծեմ, որ Թովմաս, որ տեսաւ, թէեւ ինք հոն չէր, երբ Յիսուս յարութեան վերջ երեւցաւ, բայց Թովմաս տեսաւ Յիսուս, երբ ինք ձերբակալուեցաւ, չարչարուեցաւ եւ խաչին վրայ մեռաւ։ Ուրեմն տեսաւ այս գէշ բաները, որ Յիսուս անցաւ, եւ յուսախաբ եղաւ, վստահ եմ, ուրեմն այն ժամանակ ինք փաստ կ'ուզէր։ Մենք ալ այսպէս ենք։ Երբ բարի լուր մը կը ստանանք, մանաւանդ Յիսուսին մասին, վստահ եմ, որ կ'ուզենք հաւատալ, կ'ուզենք հաւատալ, բայց երբեմն կը քաշուինք, երբեմն կը վախնանք, կամ կ'ուզենք վստահ ըլլալ, որ իրական է, քանի որ ասկէ առաջ կարելի մենք ալ յուսախաբ եղած ենք։ Կ'ուզենք հաւատալ, բայց բան մը մեր մէջ կ'ըլլայ, որ մեզի կը քաշէ եւ մեզի ետ կը պահէ։ Եւ հոս կը տեսնենք, որ Յիսուս չի բարկացաւ Թովմասին, թէեւ մենք իրեն կասկածող Թովմաս կը կանչենք, Յիսուս երեւցաւ Թովմասին եւ աշակերտներուն առջեւ եւ Թովմասին ըսաւ. «Եկուր, տես ու դպիր»։ Ուրեմն Յիսուս կ'ուզէր, որ Թովմաս իրապէս հաւատայ, որ այլեւս կասկած չունենայ եւ իրապէս հաւատացեալ ըլլայ։ Եւ եթէ զգոյշ ըլլանք, կը տեսնենք, երբ կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, չ'ըսեր, եթէ Թովմաս իրապէս դպաւ Յիսուսին վէրքերը, չ'ըսեր, կարելի ըրաւ, կարելի չըրաւ, չենք գիտեր, բայց գիտենք, որ երբ Յիսուսին տեսաւ, անմիջապէս ինկաւ եւ երկրպագութիւն ըրաւ եւ ըսաւ Յիսուսին. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս», քանի որ հիմա Թովմաս տեսաւ, որ ոչ միայն իր սիրելի Տէր Յիսուսը յարութիւն առաւ եւ մարմնային, մարմնով ներկայ էր, բայց գիտէր, որ ասի երրորդութեան երկրորդ անձն էր, որդին էր, որ իր առջեւը եկաւ եւ պաշտեց իրեն, եւ գիտէր, որ ասի ոչ միայն Յիսուսն էր մարմնով, բայց իր Աստուածը։ Բայց Յիսուսը իրեն ըսաւ. «Երանի անոնց, որ չեն տեսած եւ կը հաւատան», եւ այդ երանելիները մենք ենք, քանի որ մենք Յիսուսին չենք տեսած, բայց կը հաւատանք։ Ուրեմն կրնանք սորվիլ Թովմասէն, որ պէտք է հաւատքով ապրինք, հաւատացեալ ըլլանք։ Ինչ կասկած որ ունինք, Տէրը պիտի երեւնայ մեզի եւ կ'ուզէ, որ մեր կասկածները այլեւս վերջացնէ, որպէսզի կրնանք հաւատքով ապրիլ եւ իրապէս շատ երանելի պիտի ըլլանք, երբ Յիսուսին կը հաւատանք։ Տէրը օրհնէ ձեզ։